กราบสามครั้งครับ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. ใครนำได้ไหม ให้หลวงพ่อนำ ผมนำเลย อ่ะ ให้หลวงพ่อนำเลย นะโมสามจบก่อนนะครับ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Om namo jivako sirasā ahaṃ kāruṇiko sabbasattānaṃ osatha-dibbamantaṃ pabhāso suriyañcandaṃ komārabhatto pabhāsesi. Vandāmi paṇḍito sumedhaso ahaṃ sumanā homi. Om namo jivako sirasā ahaṃ kāruṇiko sabbasattānaṃ osatha-dibbamantaṃ pabhāso suriyañcandaṃ komārabhatto pabhāsesi. Vandāmi paṇḍito sumedhaso ahaṃ sumanā homi. Om namo jivako sirasā ahaṃ kāruṇiko sabbasattānaṃ Dibbamantaṃ pabhāso suriyacandaṃ komārabhajjo pabhāsesi vandāmi paṇḍito sumedhaso arogā sumanā homi. ยกพาน ยกพาน เดี๋ยวตอนนี้ไหว้ครู ไหว้ครูก่อน